الحمد لله الذي أكرم العلماء ورفع شعونهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. اللهم صل وسلم على هذا النبي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. أيها الإخوة، اعلموا رحمكم الله موضوع اليوم: قدروا العلماء، قدروا العلماء وسائدوهم. لماذا؟ لأن الله قدرهم ورفع شانهم وأحبهم وأرشدهم وعلمهم، فعلى هذا ينبغي لنا أن نقدرهم ونحترمهم. الله يقول في كتابه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر لأولي الألباب. وقال أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا الكتاب والذين أوتوا العلم درجات. وقال أيضا: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأوتوا العلم قائما، وأوتوا العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. أيها الأحبة، اعلموا رحمكم الله أن للعلماء قدر عند الله ومنزلتهم السامية التي أنزلهم الله ورسوله إياه، فهم عصمة للأمة من الضلال، وهم سفينة نوح، هم سفينة نوح، من تخلف عنها كان من المغرقين، وهم أولياء الله الذين قال فيهم مصطفى صلى الله عليه وسلم: أولياء الله الذين إذا رؤوا ذكر الله، وهم حراس الدين. العلماء هم حراس الدين من الابتداع، وإبقاؤهم في هذا الوجود نجاة للأمة أو نجاة الأمة، وحلقتهم حلقتها. Pɛgr beene Wẽnnaam naab ning sẽn wao moẽmba, Wẽnna kɩt d wao moẽmba, naab ning sẽn zẽk moẽmba dargɛ, d maan kasɛtɩ soab sẽn na n tũud tɩ l kaɩr na Wẽnnaamã yembr tã. Wẽnnaam zabda lagm n taare, lam yalid wa lam yulad, Wẽnd pa rog bũmbu, bũmb pa rog Wẽnd ye. D le maan kaseto tɩ Nabi Mohamad a yaa Wẽnnaam yem sõngo n yaa tẽn-tʋʋma. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam salla n tɩlga n barka n neema n nuura nabiyaam ning sẽn yeele tɩ bãngda yɩɩlem sẽn be bãngd zugu, yɩɩlem sẽn be bãngd ne tũud zugu, yaa wa yã nabiyaamã sẽn yɩɩ tõnda. L'islam zãma m sagenda m menga la yãmba pipi tɩ d fãa lagem taab n zo Wẽnnaam la tũ Wẽnnaam. Yãmb mumindãmb zãma rũndã khʋtba wa waoog moẽmba la y zɩk b alkarre la y sõngba. Bõe yĩnga? Wẽnnaam waoog-b lame, Wẽnnaam zẽk-b lame, Wẽnnaam nuur-b lame, Wẽnnaam ges-b lame, Wẽnnaam tak-b lame n pẽneg a menga. Bɩ tõnd me togs n waoog bãngdba n gomda ulama sharia la ulama physique wala kimia, yaa bãngdb nins yaa sãre wa bãngrã la tõnd sẽn gomda. Yaa rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeel yaa Wẽnnaam sokame tɩ yalla neb nins n karem n mi dĩinã bãngrã ne neb nins n pa karemba yaa yembr bɩ ad woto yaa sẽn na n kõ yam soab t'a tags n gese. A leb n yeelame yɛsa tɩ sẽn sõmb n yɛɩ Wẽnnaam n tɩ yɩɩda dũni paoor zugu yaa bãngdba. Bãngdbã n sõmb n yɛɩ Wẽnnaam, parce que bãmb bãnga Wẽnnaam sẽn yaa soaba. B loɛɛ wɛɛng be bãnga lame, tũub wɛɛngẽ bãngb lame, zogr wɛɛngẽ bãngame. La sẽn waooge wama qadarullaha haqa qadrihi, la sẽn waoog pa wã wãna pa kõ Wẽnnaam alkadre ye, pa kõ Wẽnnaam alkarra sẽn tʋg n ta zĩig ninga ye. Bãngdbã n sõmb n kõ Wẽnnaam alkarra, bãngdbã n sõmb n yɛɩs Wẽnnaam. Wẽn kɩt Wẽnnaam leb n yeel yɛsa tɩ yẽ Wẽnnaam zẽkdame neb nins sẽn yaa b sɩd kõtb n yɩ yãmb pʋgẽ wã la neb nins maam Wẽnnaam sẽn kõ b rãmb bãngrã. Wẽnnaam na n zẽka b rãmb dargɛ dũni ka na n zẽkame, alkiyaoomã na n zẽkame. Wẽnna zẽkr fãa gil dargɛ. Wẽnnaam leb n yeela gab kẽengã pʋgẽ tɩ yẽ Wẽnnaam maana kaseto, yẽ Wẽnnaam maana kaseto annahu tɩ yel neere la ilaha illa hu, soab kai sãn ka yã Wẽnnaam. Wẽnd meng seeda a menge tɩ soab ka n paas yã Wẽnnaam ye. Wa kazalika almalaika, malak rãmb me seedame tɩ soab kai sãn pa Wẽnnaam a yemb tãa. La bãngdba bãng tɩrsa pa bida wa moẽmdɛ bãng tɩrsa bãmb me maana kaseto tɩ Wẽnnaam yaa yemb tãa. Soab kai sãn pa yẽnda yẽ la na windig naaba, yẽ la buud mit naaba sã n botame tɩ zemse iza hakama la muaqiba li hukmihi, Wẽnnaam sã n bʋ pa tõe n korise. Nabiyaamã yeelame alayhi salatu wasalam tɩ d bãng tɩ bãngdba sãre wa bãngdba dĩinã bãngdba bãmb n dɩk nabiyaam dãmbã faado, bãmb n dɩk nabiyaam dãmbã faado, bãmb n leds nabiyaam dãmbã zĩigẽ. La fõn wa na n dɩk nabiyaam dãmbã faada yaa pa ligd ye, ka ligd ye, ka teed ye, yaa bõe la fõn dɩka? Yaa bãngrã. Al'ana ma fihi nabiy, nabiyaam ne ka be be, lakin fihi ulama naabu anhu, nabiyaam ka be rũndã ye, la tɩ bãngdb n be be bãmb rãmb pa la nabiyaamã zĩigẽ. Fo sã la dĩinemã saalle tattasil bihim, yaa bãngdbã fo na tʋg n soke bãng tɩrsa rãmba sɩda bãngdba la fo sokda dĩinemã saalle tɩ f sã n da tɩlg dũni la laasre. Rẽ n kɩt mosa d mabiisi d bãng tɩ bãngdba Wẽnnaam nengẽ tara alkarre, bãngdba Wẽnnaam zĩnigb la zĩig sẽn zẽke, bãngdba Wẽnd ne tɩ n tʋʋmã zĩnigb la zĩig sẽn zẽke. Bõe yĩnga? Parce que bãngdba yaa bãmb n kokd zãma wã tɩ pa kẽngd menengã zĩig ye. Bãng tɩrsa rãmba bãmb n kokd lislaamba tɩ pa kẽngd menengã zĩig ye. Bãmba la neb ninsi sẽn yaa wala nabi Nuh alayhi salam, a nabi Nuh koalga ned ning sẽn todga koalga kõom a na n bõdame. Ya wa bãngdbã demaara võndo koglgo, b demaara bata yo, fo sã n todg kõom fo na n halkame. Bãmba la neb ninsi nabiyaam meng sẽn yeele alayhi salatu wasalam tɩ bãngdbã yaa Wẽnnaam walimba. Bãngdbã yaa Wẽnnaam waliimba tɩ fo sã n yãba, fo sã n ya bãng tɩrsa la b sẽn tẽegr fõ Wẽnnaam yell tɩ f tẽ Wẽnnaam yelle. Parce que f sã n deng yã wotonde, fo sã n ges yerma la na kẽnera la alhaala fo zoe n tẽega Wẽnnaam yelle. Haza rajul tabaka sunna yã wa yɩ yaa ned ning sẽn togs nabiyaam n tʋm yaa bãngda. Bãngdba bãmba la neb nins sẽn yaa gagd yẽmba bãmb n kok dĩinã tɩ bida pa tõe n paam n kẽ ye. Rẽ kɩta Imam Ahmad ni yetame tɩ bõe iza sakatu sakatna bida wã moeem sã n basa bida wã yɛla yã Imam Ahmad na n basa goam la dẽka tɩ b sã n ket n gomd bida wã a noor pʋsã dãmbã pʋse n dat n maan bida tʋʋma el foka tɩ moeem nins yaa moeem tɩɩsame yɛla zĩnd ye. Donc yaa bãmb n kokde tɩ bida wã pa paamd n sãeene ye. La d bãng tɩ bãngdbã sã n be dũni poor zugu b belmã yaa bõe yaa sẽn na n tɩlg nin-bʋɩɩda la b sã n halke nin-bʋɩɩda na n halkame. Rẽ kɩdmo tɩ Wẽnnaam na wa reega bãngda. Wẽnnaam akhiru zaman Wẽnnaam deega bãngrã yaa an deega nem-boogo moẽmba la a na n kʋ a kʋ a reeda moẽmba yõya moẽm tɩrsa n bas sagda mosa zaman sã korg saabo Wẽnnaam na n deega moẽm tɩrsa yõya n bas tɩ n kell fãa gill yaa sagd gilli yaa zɩtba. Donc bãngrã na wa loogame bɩ d waooga tara pa loog nan ye d wao bãngrã yaa t'a nan pa loog ye tɩ Wẽnnaam yet d waooba la d sã n na n waoog meesa bɩ d gũbgi da yak n welg n maan wãna welg n baoogd bãmba la yaa n basd bãmba ye dɩk t'a soab loɛɛ sã n yaa sõma t'a tʋʋm sã n yaa sõma t'a zogd sã n yaa sõma yaa bãngda togd sɩda rẽnda yãmb sã na n waoog b gill n gũbgi tɩ la y ra bʋd bõe la y ra bʋd bee moẽmba sʋk ye yɛl ra bʋd bee moẽmba sʋk ye yãk pɛrg n waood n basd tedg ye yaa yooko ya wa zak soab sẽn na n kẽ a koam sʋk yãk biiga nong la a bas n kella yelba la sẽn wa ne zakã pʋga. بارك الله لي ولكم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى واطيعوه. أيها الإخوة المؤمنون إنه يجب على كل مسلم ومسلمة أن يتأدب مع العلماء. يجب على كل مسلم ذكر أنثى كبير صغير أن يتأدب مع العلماء ويساعدهم قدر الإمكان. يقول طاووس وهو تلميذ من تلاميذ ابن عباس ومن تلاميذ عائشة رضي الله عنها، يقول طاووس إن من السنة أن توقر العالم. وقال صلى الله عليه وسلم خير الناس أنفعهم للناس. وقال أيضا ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. وأحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا. ومن ضمن هذه الأعمال الصالحة هو مساعدة العلماء، مساعدة علماء الشريعة. بيغر بين وينام naab ninga sẽn sõm ne pẽgra baas neere be neb nins sẽn zoet Wẽnde bɩ pagã tɩ n maande sã n pa wa mikame tɩ yaa lagm n taar dãmba Wẽnnaam maan fãa gũlum zĩ-kãnga d maan kaseto tɩ soab sẽn na n tũud tɩ d ka na Wẽnnaam a yembr tãa Wẽnnaam zabra lagm n taare Wẽnnaam pa rat lagm n taare le maan kaset Nabi Mohamad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yaa yem sõnga tõnd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sall n tɩlga n barka n neemã noora f fãa logr pʋgẽ Wẽnnaam yemse d fãa lagm taab n tũ Wẽnnaam d fãa lagm taab n tũ Wẽnnaam la zo Wẽnnaam yãmb lislaam zãma. Bãng tɩ yaa waajiba, yẽ yaa waajiba n dog lislaam daoa la lislaam pɔka, a yaa kasma, a yaa bilfu, a yaa zende sõmbame pa rẽ la yel yaa waajib t'a sã n dat tɩ Wẽnnaam nonga, a sãn dat tɩ Wẽnnaam nonga bɩ a tall zogdo ne moẽmba, tall zogdo ne moẽmba. Lukman yɛla, Lukman Hakim yɛla biga yaa: قال يا بني جالس العلماء بركبتيك. Yaa fo n biiga, zĩnd moẽmba taoore, god rũnã n zĩnd moẽmba taoore tɩ f bõe tɩ f sũurã na n pekame. Rẽnga sõmbame ne lislaam fãa gilli t'a tall zogdo ne n bãngdba. Goam wɛɛngẽ, zĩndg wɛɛngẽ, manesem wɛɛngẽ, yaglem wɛɛngẽ, yaa ning ning fãa gilli tall zogd ne moẽmba tɩ ad Wẽnnaam waoogb lame la s leb n sõng moẽmba. Moẽmba rata sõngre la pa moẽmba n na wa yɩɩ tɩ yẽ bãmb rata sõngr ye. Moẽm nins sẽn yaa b sɩd rãmb n tẽeg tɩrga, b pa na n yik n bʋʋg ned sẽn tare n tog n kot sõngr ye, b zĩig data sõngre la pa na n kosi. Yaa sek n menga tɩ fo tõe n wa yã n ne t'a yaa porb mik yaa yelle ne a zaka pʋgã, zaka rãmb ning yaa yele yɛl n be be bũmb ka be la a sɛka a menga. لا يسألون الناس إلحافا, pa pʋg nebã n pɛds n koatẽ ye. Yaa rẽ n kɩt mosã yaa a Tawus yeele, yẽ yeelame tɩ sẽn yi sũn pʋga, sẽn yi nabiyamã sũn pʋga yaa b wa bãngda. Ibn Abbas رضي الله عنها, nabiyam sahab wagl a wa n yaa Zaid bn Sabite t'a rat n zomba wed-moogã, t'a tog n gãd wed-moogã bõe, wed-moogã gaara n yɛta Zaid bn Sabit zombe. La Zaid bn Sabit yeel yaa yɛɛl n yaa fo n na n gãd wed-moogã gaa tɩ mam zombe, tɩ fo yaa nabiyaam bõe baaba bil-biiga. La a yɛɛla yaa tɩ hakaza tɩ yaa woto la Wẽnnaam sagl yã la nabiyaamã sagl ya tɩ b wao bãngdba. Fo yĩmame tɩ nabiyaam yeelame tɩ sã ne wala sẽn mi miiraasã faada pʋɩba yaa fo a Zaid bn Sabit ne min tɩ yɩ ne bala fo tɩm sõm n waoog fo. Rẽ n kɩt mosã yaa fo sã n wao bãngdbã yaa Wẽnnaam me neeme n na n kõf bũmbu. Rẽ n kɩt mo tɩ nabiyaam yeel yaa عليه الصلاة والسلام tɩ nebã sõmnem sẽn tɩ yɩɩde yaa ned ning sẽn nafda neba, nebã sõmnem sẽn tɩ yɩɩde yaa ned ning sẽn na maana ned ning sẽn nafda neba, yẽ sõma n tɩ yɩɩde n bas tɩ yeel yaa la ned ning sẽn wa n ges sõnga mabi-taag n manega afɛɛre, manega yelle, Wẽnnaam me na sõnga manega soaba yelle. La Wẽnnaam n tɩ nong tʋʋm n tɩ yɩɩda yaa fo la lislaam sẽn na n kẽesa lislaam taa sũurẽ wã sũ-noogo, fo kẽesa sũurẽ wã sũ-noogo. Maa mikame tɩ yell n paama tɩ fo sõnga n yidga yella maa tara sama wẽmba sẽn kẽna b tara sama pa tõe n teel ye. Kʋʋm faktiir dãmb sama, kʋʋrã faktiir dãmb sama, zaka menga problème dãmba sama ka tɛgse la b sɛka b mengã n kẽnde. Bõe maan tõnd pa na n sõngba? Bõe maan tɩ pa tõnd pa na n sõngba? B sã n ba kot n yaa bɩ tõnd ges n bao yam n kor menga tɩ b sõmba ne sõngre, b sõmba ne sõngre. Rẽ kɩd mo tɩ b yeel yaa tɩ yẽ le paasme yaa yaa fo n na n paam Wẽnd sẽn nong tʋʋm ninga ya fo n na n kɩt ned sẽn yaa koablenga t'a rɩ tɩ pɔgã pidi, t'a rɩ t'a pɔgã pidi. A sẽn dɩta pɔgã pita, alhamdulillah, baa sã pʋʋs fo zaam beoogo Wẽnnaam nengẽ yel-sõmda ka tõe n sẽf ye. Tɩ pa gom fo n na n sõng neda sẽn yaa zak soaba, sẽn yaa bãngda, tɩ fo na n sõnga t'a zaka rãmb sũur yɩ noogo, t'a menga sũur yɩ noogo, tɩ bãngrã yõgdga paam n zemse, bãngrã yõgdga paam n zemse. Sẽn yi wala bãngdbã sõngr wɛɛngẽ yaa sẽn yi wala tʋʋm sõmsã sõngr wɛɛngẽ yaa fo n na n sõng moe waazu maanda, fo n na n sõng waazu maanda, fo n na n sõng karen-saamba, fo n na n sõng limam, fo n na n sõng laam dãmb-baoonda, fo n na n sõng karen-biis n nan karemde n baood bãngrã sẽn yis tʋʋm sõma pʋgẽ yaa fo n na n tʋm tʋm kãensa. Bõe yĩnga nabiyaa belem yaa الدال على خير كفاعله, tɩ fo sãn tees ne t'a tʋm tʋʋm sõngo, fo n paamda yel-sõm ninga sẽn na n tʋma. Fo sã n yɩ sabab tɩ karen-saamba maa waazu maanda t'a tõg n zĩnd n maan recherche n yiis bãngre a sẽn na n tɩ yiis n zĩig ninga fãa gilli fo b n tara pourcentage, f tara pourcentage pʋgẽ beene. Yaa wotone yaa bãngdbã bee zĩigã fãa gilli ye, bãngdbã bee zĩigã fãa gilli. Burkina Faso kaande la zaman zemse be be lame. Wẽnnaam maana segl sõngo n kẽ yemsã pʋga n tũus kawadir, n tũus neba n yiisba tɩ b kẽng n tɩ karem n wa n bãngrã. B rɩka wakat n karem n wa n bãngrã. B tʋdga ligd baoob dɛ yɛb tʋdga commerce maanego n na n teese n tog n bao bãngrã. CP wa yʋʋmã yoobe t'a maan sugri n tog n paama ɩɩdaade wa bepesã wa yʋʋmã tãabo n tɩ paam yẽ baka yʋʋmã tãabo n tɩ paam yẽnda, licence yʋʋmã naase n tɩ paam yẽnda, magistère yʋʋmã tãabo n tɩ paam yẽnda, doctorat wa yʋʋmã tãabo tʋg paam yẽnda tɩ yaa yʋʋm pisi ne zaka la neda sẽn kao menga n na n bao bãngrã. Yaa bãng bʋgo ka bãngr sẽn na n wa tʋʋm fonction publique dɛ, ka bãngr sẽn na n wa maan no dɩɩm n kõ meng dɛ, yaa sẽn na Wẽnd n yeel neb yam n yeel la sẽn na n tɩ maan recherche yʋʋm pisi ne zaka nin-bʋɩdã yĩnga, lislaambã yĩnga sã n yẽ meng yĩng yaa a wa n paam ɩɩdad wa yaa sekame wa la a maan recherche yaa b ra wa sõka keso t'a pa soog n lek ye tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ tõnd Burkina Faso kaande bãngr kãensã buud be be lame, b buud be be lame. B lebg n waame n na n wa taas dĩinã, b lebg n waame n na n wa taas dĩin yɩlenga tɩ neb pedg meng rat tɩ b n deege zama zẽm ratame n deege la b tõdgame n na lebg wa ba yira la b lebg n wa wa yaa bõe la tõnd maan n kõba. B lebg n wa wa yaa sẽn wa b barame yaa talse, sẽn wa b famille yaa talse, a sẽn wad n bãng ninga a pa tõe n tʋm fonction publique ye, a pa tar nug tʋʋmda a mi kʋdg ye, yaa Wẽnd n yeela neb yam n yeel bal la a mi la a lebg wa taa n sigi n dat zaka, n dat bõn-zoamdga, n dat n furi, n dat rɩɩb koom la yũubu, koom la rɩɩbo, n dat kʋʋra facture yaoobo, koom yaoobo. Anna lahum lmusaada a na n paama sõngrã yɛɛne tɩ tõnd sã n gãdd paoog rãmbã n zĩi, tõnd sã n gãd paoog rãmbã n zĩi yaa yãmb tɩ b maan wãna tɩ yãmb sã n tar keso, tõnd sã n tar keso bãmb la tõnd na n boole n soke dĩinã masaale. D bãnge tɩ bãngdbã yella bãngdbã yaa goble tɩ Wẽnnaam dɩka n ning ned fãa gill zãn kudgi. Wẽnnaam soka la a daare yãmb sak n wã alima sẽn be be wã yãmb sã n pa ges yelle Wẽnnaam sokame, Wẽnnaam soko parce que neb tɩ bõe yaa yãmb yĩng la a sẽn be wã, yãmb yĩng la a sẽn be wã n dat tɩ yãmb fasem dĩinã yaa lumière dãmba bɩ yaa lumière dãmba n dat tɩ yãmb fasme sẽn yaa wotone yaa bɩ d gɛɛd n na n dɩk na kẽnd n ninga, d gɛɛd n na n dɩk na kẽnd n ninga n gesa b yelle la d bõe d koled mosã, d kolda bõe mosã d datame tɩ moẽmba wa gudb nao yãmb taoor n bõos bii yãmb taoor dãmba sẽn yaa bãngdbã sã n wa kot yãmb n boosd yãmba pa zur ne yãmb ye, b sã n wa kẽnd n fu zagdo ka zur ne yãmb ye, b sã n wa kẽnd n bõe montɛ kʋda la wer kʋd la mobil põosa ka zur ne yãmb ye, b sã n kẽnd tɩ zaka pa tõe n paam monde ka zur ne yãmb ye. Kẽng Mali n tog n ges yaa maa kẽng Nigéria tɩ gese be far gõome n yã bãngdbã tar valeur beene la tõnd kaanda valeur yaa bilfu fa in wujida fa qalil valeur bãngdbã neng n ka wa a yaa bilfu rẽ me pʋgẽ be b kẽeme n tũusdi, kẽeme n tũusdi nina ned fãa tara a more, ned fãa tara mo sã n ka mokã n pa na sõng ned baa yen tã sẽn kell ka pake b yaa lagem t'a dãmb la sẽn kell yaa lagem t'a dãmb la fo pa na n sõngba sã n yaa mik tɩ sã n pa na n sõngb yaa bɩ d yiis zaka n kõ bɔɛ zaka d pa tõe n yiis zaka n kõba ne a yaa bõe ne a yaa rẽgda parce que zaka ne ning sẽn me pa rẽgd zake yaa ligdã soab yiisa a ligdã yaa sẽn yaa rẽgda yaa na n yiisi tɩ Wẽnnaam yɩlga a zaka bɩ d yiis rẽ n kõ bɔɛ tɩ sã n pa na n sõngd yaa d yiis rẽ n kõba tɩ paam n sõgd Wẽnnaam dĩinã. Recherche yɩ soab maane tɩ bãngdbã tɩ bõe Burkina Faso kaadre ra kãabã moẽmba ra kãabã b ligdã sẽn be yɩnga, b ligdã sẽn be yɩnga b sã n na n yiis zaka a yikda 30 milliards. Rɩm yaa bãnk sẽn pa sõor sẽn pʋgẽ wa la b tog n maan recherche 30 milliards. Yẽ sãn dɩk n na n sõgen dĩinã ka na yɩ ne bʋgo tɩ pa gomd n be kaanda ye. Ned kome sã n ba sẽn waooge sẽn paood la tɩ yã 1 milliard sẽn be ba yẽn tõe n yã 1 milliard. 1 milliard zaka ya wãna? 25 millions. Sã n yɩ neb tɩ n sõng wẽn bala, sõng yã wala nebã yɩ nebã tãabo n sõng tɩ b yɩdgi. Yãmb sã n tʋm woto, yãmb na n miime, yãmb na n yãame tɩ bãngrã na n pusga Burkina Faso. Bõe yĩnga Wẽnnaam yeelame yaa: "Ha antum, ha antum, ha antum tud'auna litunfiqu fi sabilillah." Hãn yãmb sẽn boonde wa n sõnga Wẽnnaam dĩinã, wa n sõnga Wẽnnaam dĩinã. "Faminkum man yabkhal." Be yãmb sog pʋgẽ wã sẽn maanda beedo n pa rat n sõng dĩinã ye. "Wa man yabkhal." La ned ning sẽn maanda beed n pa rat n yiisa ligd n sõng Wẽnnaam dĩinã, "fa innama yabkhalu an nafsihi." Ad yaa meng la sẽn maanda a na n yaa résultat wã. D sokame n ges yaa nabiyaam ya huwa akramu nnas wa azamu nnas wa ahabu nnas ila Allah. Wẽnd n nong nabiyaam ninga nebã sʋka yẽ Wẽnnaam n nongã tɩ yɩɩde. Yẽ la b yaa nin-wagle, yẽ la b yaa wẽn-zoata, yẽ la b yaa wẽn-tũuda, yaa nabiyaam yaa tɩ n tʋʋma la rẽ fãa gila wa n zĩnga sahaab sã n yeel yaa yiisi lig tɩ sõng Wẽnnaam dĩinã. A bõosdame n pa rat n kõ mengdɛ yiis tɩ sõng Wẽnnaam dĩinã. Bɩ lebg n get isoora sɩgra wa Khadiga, Umna Khadiga. Umna Khadiga ra yaa arzak kẽeng soaba. Nabiyaam wa n fura wa t'a yeelem seeri reemem arzaka gilli n sõng Wẽnnaam dĩinã, reem arzaka sõng yill n sõng Wẽnnaam dĩinã. Nabiyaam kell n deega pagã arzak n sõng Wẽnnaam dĩinã. Yaa laafɩ la Wẽnnaam kɩta Jibril sigi n mik t'a a Khadiga be ne nabiyaamã t'a yee a sig n sik wasẽ wa n yeel yaa a n kõ wasẽ wa logr poorẽ yaa la yel nabiyaamã. Jibril yel nabiyaamã yeela Khadiga tɩ Wẽnnaam n ningra sallem. Wẽnd ning yaa bõe maa la Wẽnnaam ning sallema? Yaa tʋʋm la sẽn tʋma, yaa tʋʋm la sẽn tʋma. Bɩ d ges n sõnge tɩ ad dũniyã rãmã yiibu neb n lood n basd milliard dãmb ka tɛk bãk rãmbẽ wã na wa yɩ sũ-sãamẽ la daare. Bɩ d ges na mamd ning n sõng dĩinã t'a na ki ye tɩ bida wa ra lʋɩ taoor ye. D sã n tɩɩd meng tɩ moẽmba yɛla pa lebd be tɩ bida wa lʋɩ taoore, d fãa na n tʋl kolg Wẽnnaam taoor n togs alkiyam daare. Rẽn kɩdmã wã yaa d sã n na n gese wala sãn mik tɩ tõnd na n sõnga ned sẽn tar doktoora t'a na n walga f rãmba. A sã n paam tɩ yɛla yaa bʋka, zaka yaa bʋka, t'a na n dɩk yẽ zĩ yʋʋm pis ne zaka bãng n ning n bɩ a zugẽ wã n na n maan recherche n na n yɩɩ gas rãmba tɩ nin-buiidã na n naf n tog n tãag barg pʋʋsgo. Fo mon pʋʋsg taab bee pʋgẽ beene wa karen-saam dãmbã sẽn be ka laarame wã n karem karen-biisã licencié rãmba yaa wãn la b sẽn dɩkda ned fãa tags n gese 50 mille, fõ wa yaa wɩs la 60 mille. Rɩk yã wã ning fo place wã n gese. Est ce que ram kiu ram pis wã yaa fo tõe n dɩ 60 mille tɩ yãk nenga la yaa woto la sẽn wa vʋɩ école sa pʋse tɩ tõnd sĩnd n gɛtba limaamsa nina pa tar baa faɛ yaa nebã pʋʋsg bala la wakat fãa yãmb n geesda t'a wa lʋɩ tar n pʋʋs nebã tɩ yãmb ne a sɩta sõnga yaa modɛl ninga la pa gomda yelle sãn ka Wẽnnaam n sõnga soaba la n da n baoonda yẽ n baoonde wakat fãa gilli wakat a noor gilli yẽ n na n bool wakat tɩ yãmb wã n bao misrẽ wã. Rẽ kɩt Wẽnnaam na n nooga la n da n baool alkiyaoom daare. Rẽ kɩt nabiyaam wa n zĩnd sahab sã tɩ rahimallahu almuazinin, rahimallahu almuazinin. Wẽnnaam yolsg be la n da n boandba noorã tãabo tɩ tõnd zĩig gɛtba tɩ nabiyaam yetɩ sã n da mi bũmb ning be la n daana boolg pʋga y na n deng n taaba. Tõnd pa reng taa beene ye n pa tõe n sõnga ye. Fo sã n sõnga yaa a sãn bool normal yaa fo me tũ n kẽeme wa fo tũ n kẽeme karen-biisã pɛrgdame ne yaa karen-biisã barãmb yaa talse tɩ karen-saambã n neeme tɩ b me moor dãmbã tʋmdame zutã tʋmdame la pa tõe n yao karengã ye. B pa tõe n yao karengã ye tɩ karengã manes ye, b pa tõe n paam gaf tɩrg n da ye. A barãmb yaa talse tɩ tõnd zĩig sĩnd n gɛtba kẽng zãma zĩm sã n tɩ gese neb n tog b dɩk pa sɛt n me woto n kõ karen-biisi tɩ b kẽengẽ zaalem la b kẽnd kiu fãa n kõ tɩ mui rãmb la bõe zẽ ligdi n na yɩl paam maan recherche. Tõnd tẽerame tɩ d wa me Nigera neb n zĩnd Nigeria n kɩs karen-biisi tɩ b na n wa zĩ yʋʋmã naasa kiu fãa yaa 50 mille la a yaood karen-biiga. Sẽn na yɩl la a tʋg n paam bãngrã lebg wa ba yira tɩ tõnd nengẽ tõnd pa yaoob ye, b wa n kaam tõnd pa yaoob ye, b lebg wa tõnd pa sẽn yaoob ye. B maan wãna, b maan wãn mosã bɩ d gũusi tɩ moẽmba ra wa lik n bãng bũmb ning sẽn be kõ-mensã pʋgẽ ye. Moẽmba sã n lik n bãng yõod ning sẽn be a kõ-mensã pʋga, ad b na n kẽnga be dɛ. Moẽmba me sã n wa kaoog n kẽng kõ-mensẽ wã, yɛl waame la d sã n basba, b na n kẽnga kõ-mensẽ wã. Tõnd sã n bas moẽmba n pa ges b yelle, b na n kẽnga kõ-mensẽ wã. Ges koam ning sẽn yikd wat mosã wã, koam nins be tõnd poorã watẽ wã sẽn wong fãa gilli, a kẽnga larb tẽes wo ad sogd be fãa gill ya kõ-mensã la na wa maane sẽn be kaanda sãn be fãa wat n yaa fo Guinea sẽn gilim ne teed nan koos bõe yĩnga, parce que a ne a barãmba la a me a karen-saam namba la a kẽem dãmbã sɩta sõng yaa modɛl ninga t'a rat n bao menga, t'a rat n bao menga. La tõnd fãa sãn lagem taab n sĩn tɩ bãngrã le poorẽ, d fãa na n paam zũnub. Ala wa sallu wa sallim ala nabiyina Muhammad. فقد امركم بذلك بقوله تعالى: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه الصحابه اجمعين، وانا معهم بمنك وكرمك يا اكرم الاكرمين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين والاسلام. اللهم ارفع شأن العلماء، اللهم ارفع شأن العلماء، اللهم فرج الهم المهمومين، ونفذ كرب المكروبين، واقض الدين المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسرنا، اللهم فك أسرنا وأسر المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، أوطان المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق علماءنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية بنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، واكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من ذنوب الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات، اللهم جازهم بالحسنات، واغفرنا وارحمنا اذا سرنا الى ما ساروا اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.